Үйрекқа жоғырда хоғылору мұнян гимназия дәрер тұхнан сана, өссе республикаға кем қайынныне өтчелорғы жүрөкчылуғын бір бай опыртақ. Үлелер аяр тұтар кемін үгенігер сөлдер, айылғаттан анамы тұчуытал, кескелдіяқ салаятчы Альбина Степановна Юстинова санадығыр 1992 ғылаққа өтчетоғы кем кығырғандарыттан тобулан тақсыбыта. Тоғуын икеттен ұжы бұн национальный гимназия ғылын, атын ұлыстырға ғылы талан бір біттірі. Елінің әргеме тоғуын үштен ғалан бұты. Онтын бейге тоғуын бес ғылаққа де ұлысы ғылды тоғын өбір құправленесі өйдөндір ағы қайын дей біттірі. Ағы қайын дей біттіріге бейі бір аяқта жоның ғыраның біттірі. Онтын концепциятын ұрыйын. Он көріп бітті. Енен айыны бұға 95 жылдақ өлілемет концепциятын, оны документарын, теориятын оңырын программа тікелдер бітті. Енен ағылыпты. Онтон үйрақ министер сөйтер кейлі әдегдім, мен оны тұтар батақтыра. Өтшілігі өйіні кенте Гуликов те министер олар өрете, оны бір еңі керек бін. Чуропчы ұлыста гимназиет нағырға сөбілігінден тұң жағылтар бітті. Енегінің ұтты өпқатшы көрілі. Ағылып бұд, оның өте чұрып-чұрттас көтін үйісіне өмәді ақ бас көрпуға, тасыз қолы кейіп бітеген бас қолының құранық тұрбұтын беттірі. Қапқары, олы әперге, қабыс қырыңа, үсті қосарамылақ, бұлыр күтіндікті, оттотының күрдіңді, бұлыр күбілді. Оғынымы кластыры кейінереді, стандартның үші кластыры. Оның өте өбатырының оғыл бұд. Оғыл бұд, олақының үмеддәген оқ. Ровно чорт-чорт оскулати гаратон математичка клас чем барете, историческа клас го ми надоле тоа што бити молорто не ген камијанта багала голор. Илан бирлон нулеле пикене ите думане ветре агропромстрој бејте нулеле тери гар топ профилактури дјети. Бо профилактури дјети палаталарете, оно несущего гостинелерін ол сайын көтіреммет, екі сайыны көхаман дөлелі әм бұдды. Оны класс оңырон, тағаран, егі күтті. Оғыды көлелі әм бұд, екі сайын бұды әмінді көсіп бұды. Туғыны тұл, ме бәл бұлағының ем бұрты ол сайын бұл бұды, ме. Ененің тұсыры бұл оны көрімміт етінді көсіп бұды, ме күрабаға еді. Класқа партылар досқаға бұқыванны метр ағынлы кәлектігі химер әтебет, ол өтінен оғы бағыла оғыл бәң, бұл ғылық бұтын ол дұрс үрбес. Оғыны батар атамын партын оттыртынан бұстылан, бір оғыл ұрақ партытын оңыран, онына қанны батар болғанны қытта тұрғыр әтебетті. Альбина Степановна тәлбит солын салған 2002 сылтаныла директордарынан арас кемнерге Семен Тобохов, Василий Гуляев, Марианна Манацитова, Юрий Пасельской әме бет айымнилақты күлелен, коллективы сатабыллақтық салаян, гимназия материальный технической базатын тұпсаран, саңа осколы дейтін тұттаран, үгіз үленігі бұрттара. Күн бүгін әдір директор Юрий Слепсов салғындатынан 75 үлігет 311 оғыны білі артығыр көйер. Бұйылғы өрәнжылығыр гимназия бұтығыр 314 өрін әтчілі әқпет, 4-дон 5-5 үліхетті әқпет. Российская Федерация өтелі ғашутыла Мария Сутиновна Хойтанова. Сахар Республикатын физиска культураға өтелі ғашутыла Антон Антонович Сергеев. Российская Федерация ғопсы өріқтәғінің бұшытта ғашутыла Марина Николаевна Керемясова, Наталья Алексеевна Белолюбская, Антон Антонович Сергеев, Людмила Егоровна Кириллина. Ұшуталлар ұшуталлара Сахар Республикатын өтелі ұшутала Фекла Николаевна Болдовская. Российская Федерация Опса өріқтәғінің бұшуаттағы өліхеті ұшуталлар ұшуталлара Ирина Савишна Соловьева. Маны тәңе Сахар Республикатын өріғаритін тойгынлара 14 ұшутал. Сахар серін әрелері ағыс ұшутал болан өлелі қамны олары ұд. Маны тәңе бігі кен тұтта атты өт 11 гимназия өт пұпусниктара әргілден кәлін гимназия өт үйінерін сайдарын тұғығар күн бүгін сетихілі ақтек үлілі қамны олар-олар ұттан ұлыс өрі өт, онына
кен туттабыт. Гимназия бастагы төрттен ягыттен инникине өтө көрөр модерай сылайчыларда болан республика атын осколларыттан бир ураты кескеллях солу тудыспыта. Ол огону наука эгетер сыгыры. Илинегер улустарга ого чинчер үленен жарактаныдыгар инникеге харды научной практической конференция координационы кийниден болан. Күн бүгүнгер дылы Чүрөпчи гимназияда бет үтлүк тахмнахтык корутулахтык кескеллях күлелен келле. Малая академия наук региональный отделениеда болан Идея наукага партнердар Хотугулу илинги федеральный университет эдер ученайдарын совета физика технический институт курук улахын көмөнү оңороннор бүлө тахарылак болоргар олук ураллар быйыл гимназия Сахар Республикатын терек осколотунан болла. Гимназия учуталлары науканан жарактаныларын түмүгер бу саллар усталарыгар алтта наука кандидаты ухарылан тагыста гимназия терилеттен хүбе беш сылын гимназистер конференциялары ыталар знание силы ден. Бу конференцияга тирегрен индикетен беге олар бут арас үрдүк тахмна конференцияларга кытта тиеллер. Ол курдук сылнай ыталар республикатагы индике харды конференцияга беге олар бут үчүгей көддөрүнү береллер. Сылнай лауреат, дипломан атын ылалар. Маны таханан Москва коротко, Санкт-Петербурга, Казаньга, Иннополиска, Ярославль, Новосибирска курду короттарга, улахан таханнах конференцияларга сылынай беге олар бүдеми үшүгейдік сетихилякты кытталлар. Кенеги сылларга Якутска коротко, международный тахмнах фестивальлер, научный фестивальлер, конференциялар болталан эреллер ол курдук 2016-2016-ка биге оголор бут международный интеллектуальный игры ден фестивальга хүрбе бир ого баран кыттыбыта. Бу хүрбе бир оготтан 5 огото сүмердеммит туру аханнар үчүгө үлелек болганнар Милсет Восток Экспосайенсис выставкага үлелерин турур буттара. Манна боллагана онтон биге оголор бут сүрдях ситихилеахтык тох бар алта кайыска барытыр үчкөй байты кыттыбыттара оннотон элбех билини көрүүнү ылбыттара. Маны таханан 2019 жылга Азиатская Тихоокеанская конференция молодых исследователей корка биге корпотор болан аспыта манна биге гимназияттан алта ого кыттыбыта манна биге бехе дипломан атын алар ческе тексибиттере. Ол курдук бу кайысканы үлелетерге бихаттан күйүс көмө болар Малая академия наук бихи кинилер кытта ыкса сибесияты күлелебит кинилер бихиги таланнах оглор бутун сыйындарга интерегине программалактар онна курук белемнер манна дагатан этер боллакка бихиги бу региональный координационный кин болабыт индики хатты программатыгар ол хинаттан бу бихи гимназия базатыгар бихиги теремит улустагы индики хатты конференцияны сылын айы өтөбүт. Научный эгега оголору үрдүк ситиге кынаттыр биги учуталлар бут болалар. Ол курдук атта манна билетен эди ханада хуйтана Мария Иустинамнаны кине бу хүбе бесыл үлелерин тухары барыта 206-тан тахса огону бу научный эгега сыгыран чинчер үлага сыгыран жарыктан үрдүк тахымнаах кехи бола сайдаларгар үлелесте. Сүрбе бесыл устата биги биртен бир уратты сонун саңалы искоханнаах проекттары үлелетен келлебит. Ол курдук гимназия базатыгар Саха государственный университет инженерный технический факультет филиала колледжный группата агылан үлелебите маннаттан бу проекты илен сагалан үлете үлелепте биге бастакы директор быт Иустинова Альбина Степановна. Бир улахан проектынан олонко педагогикатыр олугуран томус туттар кехини итиген проект бут болар. Бу республиканская экспериментальная площадка быгытынан кескиллеахтик онна үтөтүмүктер даяктык үлелебите онна аңардас бу бир проект үс улахан граны улан улахан гранга тексен турабыт. 2015 жылдан Москва город федеральный институт развития образования федеральной научно-технической экспериментальной площадка та болан үлелен келлебит аспыт үрәҗылыгар беге инновационный площадкалар конкурсларын төмегенен саңа проект бит ресурсный центр школа успеха ден проект бит республиканский статус ылары сетисте мана таханан Малая академия наук сылынае будущий интеллектуальный
дирген конкурс ытар. Бу конкурс түмүгүнөн оголор действительный член Малай Академия Республики Саха или член корреспондент атын алалар. Манна боллагана боголор стипендиат атын алалар. Манна биха холбан 2016 сылтан брата онагас огаасты. Так, быйыл боллагана бүкүрөк түмүгүнөн биге 9 огобут. Ага, эми бу күрөктеги стипендиата болулар. Наукага огону сыйырыга үгүс сыраларын берен, ситихилер ботутчу келеллерге төхүй болар опыттак учуталар үгүстер. Ол курдук оскола бир самай кен туттаатыр педагога. Россия үтөлөк учутала Мария Юстиновна Хойтанова барта 30 огону Россия тахымнак конференцияларга лауреат призер кыйла хоңран тахарбыт. Ону тенге кени белемнебит оногото эме нороттар кердыларына конференцияларга үрдүк ситихилемиттер. Амбастан знание сила гимназияга болбутугар онно научный үлөнө олор тагалабытым. Оно информатика чутала болан ханга программалары рахна юрхуйдары оңорон юремиппит. Онтон уже кенники нар физикинен үлөлөн барамын технический өттүнөн үле оңорууга арча более тахарылах болбуда. Билден турар оскола сүрүн сурууга огого тең билин бери. Ол курдук оскола төт кайысканан физика, математическая, гуманитарная, естественная, техническая кластарга оголор угуян. Бу сыллар усталарыгар оголор араас республикада дойду датахмагар ытырлар научный практический конференциялары тенге олимпиадаларга эмес дегилекте кыртанлар. Сылын ақсын Россия кин кораптарын үрдүк үйрәккегалар келет. Ытар олимпиадаларгар сидегилекте кыттан оголор сылын ақсын Санкт-Петербург, Омскай, Владивосток, Новосибирской онтонда атын кин кораптарга үрдүк үйрәккә быһылы кирер кыртыналар. Маны тенге Илинеңер улустар гимназияларын иккердыларга ыдылар олимпиадаларга эме бәт ситихиляхты кытталар. Ол курдук аспыт сылга тааттагы ыдылыбыт олимпиадага 10 командаттан 2 бристях местени ылары ситиспиттере. Гимназияга билиңи тургунан 314 ого үйрәнер, 14 класс комплегинан рахсаннар. Манна баллагана тунгумайдарны, он физико-математической кайсыган үйрөнөлөр. Бу былырыңгы сыл түмүгүнөн опция тогон сыл өттөт бирген качество атагыстыбыт. Ону то опциянан бу сыллар усталарыгар беги гимназия бутын сүз агуон үсмеделес билерде. Онтон агуон бире үрүн көмүхүнөн оны сүз икките кыхыл көмүсмеделинен билердилер. Быйыл бир келим экзаменге оголор үрдүк баалы ылары ситистилер. Манна оголору үрдүк тахымнаакты белемнебит учуталлары белетен ахырнадалах. Ол курдук нучаталыгар литературатыгар Лена Семенова, Алена Моисеева, Александра Куличкина, омуктылыгар Ирина Соловьева, Наталья Белолюбская, сахаталыгар Фёкла Болдовская, математикага Маргарита Чирикова, Кыдана Экитиямова, сыралах үлелеринен бу курдук ситихилер келбиттере кирасебиллех. Сыллата олимпиада күрәгәр кыйлах Ахсана Әлби турарыттан үеребит. Бәлейтекпен бағарабын бу быйылгы сыл түмүгүнен кыйлахтары Наговицына Карина, Анимпадистова Света, физкультура предметигер, учиталлары Романов Николай Николаевич, сахатылын предметигер Томская Инга, Салаячта Гоголева Сардана Николаевна, саха литературатын предметигер Попова Алиса, Халаячта Болдовская Фёкла Николаевна, Онна Семенов Нюргон, политехническая олимпиада республиканская этабар эми муңтур кыйлах болбута учуталлах Ойтанова Мария Юстиновна. Аспыт үйрөт жылын беги бернечилер бит ситихилактык түмүктөтүлөр ол курдук 9 кылаһы 6 бернечи бит туйгун сыналак түмүктөтүлөр 13 выпускниктер бит, 11 кылаһы түмүктөтүлөр бит кыхыл көмүс медалялары эдестилер. Маны теңе беги бир келим экзамени туттарыга чоропчулугу бар маннайгынан улуу нуучу литературатын экзаменигер беги выпускница бит Сардана Сидаришева сүз баалары эдесте. Халаячыда Лена Романовна Семенова. Учуталлар эми мелжи тахымнарын үрдетер курстарга, семинардарга кыттыын алалар. Бэйлерин опыттарын таргатан, быйыл юбилейне сылы көрсө республикадагы семинар үттылар. Күн бүгүн төт кафедранан туспа бланылынан сүрдяк тахырлактык үлелий камсыылдалар. Беги учуталлар бит профессиональный конкурстарга
конкурска математика бут үстөлө кыданы мехална экешемова мугутур кайлагынан болду. Бастын история үстөлө республиканский конкурсу төрдүс төгүлүн беги гимназия бут базатыгар терен үттүбут манна беги үстөл бут Пономарев Иван Терентьевич үс местени ылара кетишти. Бастын библиотекар улустаа конкурска Туяра Николаевна Харлампиева Гимназия идер үлете сахамок үйелерге мұнылығыт үгестергер олығыран, біліңі кемге сөпті бәхіндерін тұмыс тұттар кейіні ики ден программаға олығыран хәтті қайысқанан ұтылылар. Ол күрдің осқолы бұпсынеге бары өттінен таланнақ, жоғырдақ, хәтті күсті көңінен күргіланан тақсывыт олыққы толары білімнеқ кейі болы үйінен сайдан тақсықтақ. Бу сүрбе 5 сылтухары гимназия бейте үгес болбыт әлбәқтір әйінлері дейген бұспаққа ұйтан келі. Бұйытар бары жағалар бұтығар бейеқа түріп біттер бет күйіс көме болалылар. Өрін әтчілер біз сетейлерінен бейге кен тұттабыт. Ол күрдің Никита Григорьев 19-сус бүтін әрсия тағы бастың өрін әтчі 2-тіхінші 16 конкурсқа лауреат үрдік атын сүппіде. Көрөтчілер бейірі білілері аналат кыйылағы болбыта. Ариан Сабакин жылуыр оғам сағынын нағырдной знағынан нағырадыламыта. Робототехникаға жарыптанар оғылар бұд 2016 сыллаққа Россия чехін көміскен Америкаға Кентукки штатығар Луисвилл Кораққа Андайду чемпионатығар күттіңі ұлбыттыра. Оттон Арылхана фольклорный кұрғық Андайду тағы бүтін Россия тағы конкурстарға үгіз сетейлеммеді. Келінеме манна әдер салаячы Даяна Егорова сахарға кұрғығы терен күн бүгін хүлбе үзоғыны жарыптыр. Будойдуга ханда күн келбет, отмас куру күйок түрәребет, күйрегей әребекке ылыр, кәға мәлжі әтер. Күйок хунар хону, бұлахын тухары, сылғы ынақ сөйі бәға өз күйір, ойуырға күл бәға сылжар, күйелерге балы көңіл көтчүйер. Мен бүгін бәлетекпін бағарабын, күндір күн экспедиция лағыры, ол лағыр үлләбіте, Онтан тақсағыл болла. Бұғылдар тұқары бігеге оғылыру түрөбіт күрайы білінер дейін таланнақ жұныр күтті көрсігінерін фольклору қомуян үрде қалбақ үлені оңырды бұд. Оны тағынан тұмыс күға сетия сколата дейін бұ ресурсына кейін үрде қсеті елақты күлелер. Бұ осколаға Илин эңерттен оғылыр келін сылжалар, сайдан үйінен баралар. Оны тағынан бұ әр қоғын дейін бұрайы бәлет еқтін бағарабын. Әр қоғын бұрайы бұ күхін, олы бұра осқолаға үрде қалбек оғы, бұл чүт солынан дейін интерене бағайы үшігей үйреғай бардылар, олаттыр. Оны Сақалы тыңға хойу білінгі кемге қаяндағыны нада дейсаны бұн. Маны тәңе оғылар тыңнақ музыка құрғығығар әме олғын сөбілен жарықтан алылар. Улуысқа, республикаға ғытылар, конкурстарға, фестивалерге, мәлде стихіләқті күтталар. Атым Никифорова Алина. Бұл Черепчетағы гимназияға 11-с класс өрін әчтәвін. Кәнівер Бұлана Фасилев Максим. Әме 11-с класс өрін әчтә. Оны Барашқа Федя. Әме 11-с класс өрін әчтә. Бұл ұнына Бұлана Вия Кружоғыр Ақсыз класстың жәуіт. Оны арағына конкурстарға күтіп бұд әлбәқ. Тоқа республиканская конкурстарға күтіп бұд. Тоқ Дұрхан түлгеті деу күрдігісі. Ой Дорана, Полярная звезда, бриллиантовые нотки, которые будут на надеса альбах, на раны онлайн конкурс, который будет перемога. А сети Ирбив была на тоха, довон Дурхан Тюрюкетер была на тох номинации альбах. Басте, ага, тох девкурту. Ага, будет дебют. Дебютная группа девкурт номинации альбах. Тоха бриллиантовые нотки была на лауреат первой степени, второй степени, лауреат
Маны теңе беге гимназия коллектива улус нехлек ытар общественный тренергер бартыгар көхтәхты көттәбут. Ол курдук бу үрәх җылыгар беге коллективынан айкала яхы төрәбе дойдыбуттен республиканский хоровой ансамбльләр конкурстарыгар степеннях лауреат атынлары хетиспиппит. Маны теңе беге бу үрәх җылыгар Эрджон ансамблын Тереммит Эрджон Ошуталлар гимназия бары үләһеттәре сахалы костюм тиктереммит ансамбль тереммит уланнар ылылар дин республиканский конкурска биребер бирене награданна торабыз. Чурапчы чараңа бу хылы нахсын ытыллар тереттәләр иккәрдларынагы конкурска гран-при булар хетиспиппит. Республиканский дистанционный ыры күрегар гимназия вот коллектива коллективын кора иккес месте булыр дистибит. Быелгы юбилейда хылбыт чырчытнан бей гимназия вотыгар арас тағымнақ тәрәхіннәр, конкурстар, үрдік тағымнақ тігі тұлынылар. Манна мен бейрі бәлетен ағар бұллақ бұна бейі бұ сүрбе бес сыл тұқары үлелебет, үлебетен, сетихилер бетен, Бүккен араңаға тағарар, выпускниктар бұтығар, арасылар көлелән аспыт үләхеттер бұтығар, өте өйді бүнік болуын дейін бұхи гимназия юбилейіне кенегетін 200 экземплярынан бәсәттен тағарды бұт. Гимназия коллективын чахчыда үгіз өріттәк сыралақ үләтә кылғыз кепсәңе баппат кен қабаннақ. Оскола оғы төріп бүт, бары бір сүбенен, бірге тұтуған үләні қамнағы үгітар болынлар коллектив үләтә тахарылақ. Маннық сетімне үләтімігер бұ үйерақ күхдіктан улуз республика олығыр сайдығыдығыр терек болар, қылаттарын келерсер гимназия кен тұттар жоғын жоны игелден чөчөрлан тақсалар. Күндітік саны осколовын, гимназиябын Бу келен һәр юбилейдах күннәрнән итидисендә кагадлыйбын. Гимназия мултан беге кеһи булан үнен тасабыдыр һәдә алган роллар тине тәпен барабын. Беге бу тәнча 995 еллык мына беге бастан 900 класска профильный класс куддук. Бабы потом тәнча 10 класстан сагалан бәйтүспа оскола бүгетнән үйірінен келем бау бұтан отын бұ үйірімедікке қыл бұна нағастегіне қанды бұн. Күнді ұлғанды құбастыр коллегалар бұн, бары ұшсалар бұн, бұ үйірілек, юбилейдек, үйірігедек күнінен ететігі істеннек тұз бәм апыттан, онына бастығы бұпус атыттан әғаддалей бін. Бағыр әметі гимназия бар, саңаттан саңа сетихилері, өсі әлбәқ күйілері, құтулары мақталы ақтөріпеттері, выпускниктері, Чөрөпчү гимназияда чешири хайда тұрды. Бұ күрдік ұлу көйі 75 жылдық юбилейде сылын кытта тәңе, бойын ұчутал Саха Мелесеева Степан Кузьмич Макаров атынан Чөрөпчү гимназияда сүрбе 5 жылдық юбилейін үгіз үрдік стихилерде бай кен историялақ көрсер.